Phung kaham joto nai tongnai Kokborok Hindi Tech Entertainment YouTube channel o lamsogo norokno haino hai kwtal khe, tamni hinkhe haino hai norokni bagwi tini kwtal video twi haikha je bubagra kha nangjagwi haino hai tei waisa bo post khlai kua. Naidi, chini bubagra simi se kaisa kaisa post khlaiwi tweet khlai tongo. Tei bini logi songrok kwbangmano tongo hinba borok aswk kha da nangjak, kha da nangjakya abole saimanya. Phiyaba chini je bubagra bo belai kheno bwkha nangjago, chini borokrokno bo khairokjago. Chwng je satokjagwi tongmani, chwng je bui bai norjagwi tongmani, chwng je bui bai sokomorjagwi tongmani, chwng je bui bai lachima singcha khlai tongjakmani, aroni hoite bubagra tini kha nangjago. Bo tini bwkha nangjagwi, bo tini chini bagwi bini sak sorirok bo bemarno bemar hinyawi bo tini khlaitai khlaino tongo. Ang aswk kokolok sana thangya, phaidi video ni digi thanglai sinai. Oro o bubagra sana naimani hinkhe obo hai, "Many will bring ideology as a debate, but the truth is no one has stood up for our indigenous people rights for decades," hinwi sao. Kwbang kuk borokno chini je sanmungno twiwi mane naislemung rwnai, kok tisalainai, kok chaplainai, hamya salainai. Teibo kubui hinkhe omo se hinwi sao. Oro sao, "The truth is no one has stood up for our indigenous people rights for decades," hinwi sao. Kubui hinkhe chini je Tiprasarokni manthaino, mol brum brumno a je chini Tiprasarokni je jwngjalno kebo tisanai kwrwi, sanmai kwrwi hinwi bo bubagra sao. Hinkhe tei bo sao, "I am unwell, but I have a conviction, and that is for the rights of our people," hinwi sao. Tei o bo sao, "Ang sak sori hamya bemar gwnangno," hinwi sao. Phiyaba ang abo kaisa poito tongo ani thani o hinwi sao, je chini lukurokni je manthaini bagwi hinwi sao. Hinkhe tei bo teibo sakha hai hinwi, "Our struggle is unique and the day we achieve," hinwi sao. Tam sakha bo jagao, "Ang kebono naislemung rwya," hinwi sao. Tei ang buino bo naislenani rwya hinwi sao. O jaga sao, "Our struggle is unique and the day we achieve this, I will walk away from politics. Please read about the history of Northeast and Tripura before passing judgment on us," hinwi sao. Oro bo sao, "Ang kebono naislemung rwya, ang kebono naisleya," hinwi sao. "Ang kebono naislena phano ang rwglak," hinwi sao. Chini je choba chwng abono khlai thangnai, chini je manthaino chwng naharwi maya sak hinwi sao. Ang tomungno a je manthaino manbaikha hwnkha khai, ang politics no yakarwi rwnai hinwi chini bubagra sao. Bo sao, chini sakao norok judge khlainani swkang norok khairogwi je o North East ni laibumarokno kisa poriwi naina ba hinwi chini bubagra sao. Bo sao, norok chini dopharokno, chini Tiprasarokno bichar khainani swkang, norok judge khlainani swkang, norok kisa o lai thangnai sal laibumarokno kisa poriwi naina ba hinwi chini bubagra sao srai srai. Khajani ma phatako bukhuk song. Wansuknani dorkar. Wansukya hwnkhe chwng lama koronai. Kwbangma lama koronai tabuk phai tongo. Chini bisingo bo achaijak. Buini dopha le tamo hima hai, chini dopha o se bisi bak. Chwng bai chwng se kwthalai maya wnglai tonglaio. Aboni bai khajani ma phatako bukhuk rok. Jora tongkhu. Jora tong sini no sisadi thwi tongkhe le nwng a je hamya phai phuru o nwng kharwi manglak. Aboni bagwi mokol kiyogwi tongdi, jeno bui bai sokai jagana twi, bui bai naisle jagana twi, nor jagana twi, chini ha twtwi ba chwng bahai khe buino rwnai. Bui kwbangma chwngno amo hai comment khaio je norokni a Tipra aswk je chikon sa, a chikon sano ba bahai khe norok tei waisa kwtal state sanwi tong. Amorokni bagwi hinkhe obono je chwngni je manthai, chini je chini ha, chini ha, chini sason, chini manthai, abono kebo ta kasuthun, abono ang sana naio. Aswkno bubagra norok logi ri tong, norokni bagwi ang teibo obo hai update ri tongnai, tei chwng dakti daktino je manthai abono chwng adai khlai manano, chwng naharwi manano. Kasung nwng situn o video rok chajak kha hwnkhe like khlai rwdi, tei norokni bagwi aswk je video swnamani norok comment khlai tam sanani muchung comment khlai sadi, tei bubagrano je hamjaknairok bubagra long live hinwi norok comment khlai sadi. Aswkno jotono hambai, bye.